Rossinanni keeshshitinoyiri, loossinanni keeshshitinoyiri umi'ne fajjonni baxxitino irko assini'nekkinni dancha owaantenna dhuki'nera aleenni ikkinore woxeho qolle ka'neentinni womaashshuyi heewisiinsannikki looso mitteenni taalo roso rosatenna Itophiyu ledo heewisamate saeno Afriku ledo heewisamate egenno kalaqi'rate daafiraati. Yaano Wodiidi daga dagoominna yine ka'neentinni duucha daga giddo buusamme keeshshinoommoha qocci assine ka'neenti fulle ninketa dagoomu mootimma afi'neemmo yannara goofimarchu hawadi yanna geegote hasaawa assineemmo barra hawalle keerunni Maganu abbi'ne. Layinkita Sidaamu zoonenanna dixaandeemmo. Albaanni xaandummo yannara sharro asse noommo. Ani yoommo tee battalara, teyo kayinni hatti sharro honsayina onte xibbuu qeelante daggeenna shiimu barri gatino yaate. Kuni Sidaamaho baxxino hagiirreeti. Ki'nerano Yuniversitete hee'ne daafurranni daafurirano koye dange daafurranni daafurino gumulo qoqqowoho. Kuyi daafira ani baxxitino yannaati yeemmoti nooe. Wona borro'ne mini handaaru sooreessi gede tini hayle wedellu hayle gobba ganabba'ateno hunateno hee'ransa qeechi jawaho yaate. Kayinni fullahino rosino qajeelino manni tee owaantera meessa qixxeessinannihu tenneraati. Babbaxxino rosu aliidi mangistete losu uurrinshubbara rossinanni heedhine keeshshitinoyi. Kayinni ziqqitine eela dagoominke qarrame noore, woxu bikkinannikkire, surrete kasseenya aannore calla ileyo'ne anna, beesewe'ne rodoo'ne mine hoggewotera mine mintinanni sa'ino. Uwara kainoha tuuqqinanni sa'ino. Yuniversitete heedhinoyi daafira rosaano woroonni noota kaa'litinanni sa'ino. Ga'a ate takkaahu hakkoye ikkino daafira hakkoye loosakki kaffallayiheri dino. Atino afi'rattori woliri dino, ayimirote irkaataati. Yanna alagbaawewa hasiisaakkiriwa hosiisa gattaa gedeeti. Tenneeti assitinanni keeshshitinohu. Tenne keeshshitini yannara loossinoyere mitto mittonka xaadee'nere, mayi xaadinke, hiittoo loonsummo, maricho hara hasiissanna maricho diha'nummo borreessame kowira daate hajo dikkitino. Hajo gobbate hajooti. Hajo killilete hajooti. Tenne xa hee'noommo saate geeshsha qoqqowu hajo ledo xaadeyoreno dagoominke ledo cu'mishiishshinoye yineeti agarreemmohu. Mannu adassosi seekke agadhaa gede, keeru salaamesi buuxantaa gede, keeru hee'rirooti qoqqowo tuqqineemmohu, keeru hee'rirooti salaamete hadhe tamaarattohu. Mittu manchino beesewesi salaame ikka hooggeenna, beesewesira keeru hee'ra ikkii gate hee'reenna rosisira ha'raahu dino. Hakkuyi garinnino tini qoqqowoho yine mannu mitu reyti, mitu gobba agure baiti, mitu usuramiti, mitu usuramaa nooti ejjeetto xa usurante no. Wolere mittore assite di''ikkitino. Kuyi qoqqowu daafira mannanke adassote qarri nooikkiha umosi agadhe haraa gedeeti. Babbaxxitinota salfubba keeraancho salfubba harinsoyi. Salaamete goofaa gedeeti ejjeetto assitino. Hatte ejjeetto xa Sidaama masimara amadisiissino yinannihu callu poletiku usurinni usuranteeti noohu. Ninke tenne haja gumulsiisate taarikaawe adaraati anganke nooti. Tenne adara garu gumulsiisa dhaggete manna assitaanke. Tenne adara ubbaa gede assa, dogongortaa gede assa taarikete xa'mammeemmo manna assitaanke. Tennerano ginizaawe kalaqqinanni keeshshitino dagankera adassose agadhitaa gede hakku barru daa geeshsha amanyootu keeruyihu albaannino nooho. Dagankera keerese agadha haaro di''ikkitino. Kissete nafa fula jammarrohu muli yanna kawaati. Mannu xiwaasire hunisiha cimeessaho, ayiddeho, annaho qaxxadheeti galeehu. Sidaamaho keeshshitinoti baalchoomu doogonni qarru kalaqamiro tidhaati doogo noosi. Mereeroho e'e shiimmammaadduri Sidaama la'aakkiri, Sidaamu wole giddose heedhaa manna keereeti amade hee'ranno. Hakkuyi ledo dadda'leeti mittimmatenniiti hee'rannohu. Sidaamaho wolaphate malaate ikkinota kultinanni keeshshitino yitaati noohu. Kuni baalu galatisiisaareeti. Kuni baalu galatisiisaareeti. Hakkii sa'neenna Kowiichono loonsanni hee'nenni ga'a marreemmo rosu uurrinshara meessaneente qixxeessa hasiissanno. Meessi egenno bowirsi'rate mayinni ikkado ikkate? Ikkado mayinni ikkinanni? Sayinsenna tekinoloojete wolootu tawodaaddartaa gede heewisamaancho Sidaama xaqqama dandaa hasiissanno. Mikiniyaatumi fullayi hee'noommohu hiikkitewo mayi gari beesewe giddooti, hiittoo maate giddootiro anfoommo. Baalunkuti qarraataamete arsoadderete. Hattee arsoadderera dange ga'a baatto uue anera yine anninke ledo giwammeemmore ikkineemmora dihasiisanno. Hasiisaahu xankaarra ikkine, tewodaadaare ikkine wo'mante yannara Qixxaambe, ayerano hasiissanno qixxaawo hasiisseennanke surrete qixxaambe, mooraalete qixxaambe, ayimironke lophiteenna egennote bowirre Sidaama wolassa hasiissanno. Sidaamu wolaphaa wote di laafa Sidaama ikkaraati agarrayihu. Killile adhinummoro laafa Sidaama di agarreemmo. Tenne ilamaati ga'a dagge qoqqowo tarakkabbaati. Tenne wolaphonkera Sidaamimma'ya ikkate anino atino qixxaambe ka'a hasiisanke. Ani xa kayisammora baxoommoti mannu mattawoqiya kae mircaho qixxaawanno gedeeti assitanni noona, tennera alenge fulle la'niha ikkiha ikkiro lowiddaannu woy babbaxxino manni mitu ilaminku jammare foto kaeekkihu hee'rara dandaanno. Tenne foto kaeekkihu foto ka'a saala labbeenna kaeekki manni hee'rara dandaanno. Silezi tennera ninke wido liisa noonke, tenne foto ka'a gede baalunku kaeokki manna olluubbankera akkawaawenkera nooha gamba assine ka'neentinni foto dandiini bikke kayinse mattawaqa adhaa gede assine ka'neentinni qixxaawa noonke. Tenne qixxaambummakkiha ikkiro gumu gumu aana kaxxe qalda yinoonninte gede mittu foto kae woy mittu toga hoogiha ikkiro ani Sidaancho ikke hee're doorsha doodha hoogummakkiha ikkiro Sidaama diwokkaloommo. Silezi kunnira baalunku foto kainoha lowiddaanu manni haammatiho lowo hee'rara dandaana. Silezi konne manna ka'neentinni foto kaeentinni mircaho qixxaawa gede assiisa widilla la''anke yaa haseemmo. Eshi sansumote roso xa'miranni hattonnino jawa looso loossanni yannansa uyte tee Sidaamu jawa yanna sharranta daggino wolaphora uminsanni kassena kaffalte affinokki roduuwiranna affinokki amuwira afansha uyitanni barkata loosa loossanni tewo barri geya dagginoti qaangeemmota ikkitanno. Hattee giddono haammata wona lame gafa adhe kaummonte gede layinki'ya gafi xa loonsanni hee'noommohu Sidaamu daga wo'munku xaphooma assite Sidaamu wolaphora sharrantanni nooti Uune adhine fulloommo beeqqaanchi giddo layinki gafa ikkitanna hattee sharrora jawa sharrantanni jawa kaayyo uynanni hee'noommo. Hattono kayinni uytanni noonke roduuwi uminsa kaasena kaffalte ayino kiffiya kaffalinsakkinni daafurtanni nooti noonke yanna giddo xa shiimiccu barri noohura Haammata daafurtanno daafurturo koye yanna giddo daafurre uminke wolapho afi'rate hattono yineemmo woyte jawa yannara albaanni daggo annuwinke sharranta daafurta daggoha ikkiha ikkirono mitu mundeetenni, mitu hunkeensanni, mitu lubbonsa uyitanni hakkii saenna mitu goowansa nootanni dagginota ikkitanna techo la'nummoha ikkiha ikkiro mundeenke dunnummokkinni lubbonke naannummokkinni dancha baycho wala dancha wano hunnummokkinni wo'munku noonke yannanke giddo Wolaphonkeha uminkeha qoqqowo afi'rate duuchunkura hagiirre ikkitanna jawu manni afinokkihu hee'rara dandaanno. Tiia afinokkihu hee'raata massine gatinseemmo yinummoha ikkiha ikkiro babbaxxewo qarqara heedhinanniri hattono feesibuukete gatse horonsidhinanniri hattono babbaxxewo woradira heedhinanniri afa dandiitinanni. Mayi iillitanni noonkero, mayi dagganni noonkero. Tee dhagganke xawisine fulleemmo yinummoha ikkiha ikkiro, wolu coyinni ikkikkinni amaalamatenna albaanni marra'a abbitunke ejjeettonke amaale garinni sharramate callaati fulleemmohu. Hatto yineemmo woyteno babbaxxinore Feesibuukete qoolira macciishshitinanni heedhinoonni. Aanaho mitu shaafeeta lekkise ganta, mitu shaafeeta sorisiisse mineho goojjote yitanno. Afa hasiissaanketi waanna qulfe ikkitaanketi inketi alba hananfoommoti xaano hananfoommoti Wolaphonkera egensiissaanketi malaatinke shaafeeta ikkase aye nafa hasiissaasi. Tee yanna giddo afeokkihu nafa hee'riha ikkiha ikkiro, ollaa buna anganni bayichira, ollaa magansi'nanni bayichira, hee'neemmo gambooshshi duuchunkura tee afinohu duure afisiisa hasiissaanke. Hee'noommo manni ninke tenne qoqqowinke daafira lowo geya taagalama noonke. Mayinni taagalammeemmo yinummoha ikkiha ikkiro, Sidaamu manni xa tenne yannara mastaawoqa adheekki manni nafa hee'riha ikkiha ikkiro adhanno gede, ninke tamaare ikkinoommo baalisi adheekki manni hee'riha ikkiha ikkiro adhanno gede assatenni rifirendeemenke barri xa dayinonke daafira uminke umonke qoqqowo ikkineemmo yine lowo geya xa'mo xa'mi'noommohu xibbenna lemiya lamala dirooti. Kayinni xa Sidaamu manni afi'nammora shiimu barri gate noonke. Kuyi barrinkera ninke aye manchino meyahano ikko labbaahano ikko roseyano ikko roseekkihano ikko Sidaamu mannaati yinannihu baalisi mittu badhera hige gataakki gede, mittuno badhera hige gataahu nafa hee'riha ikkiha ikkiro hakkonne mancho gataakki gede assine ka'ne adhanno gede assineemmo. Mittu manchi gataakki gede. Ninke rosaano ikkinummoro xa rosoho ha'nammoraati ha'noommo, ha'ne ka'ne wole gobbara ha'ne ka'ne hakko ofolle sayisa ikkikkinni dange ka'ne gobbankera tungeemmo gede Sidaamu manni lowo manni lowo annuwinke lowo ejjeetto rossinori affinori hakkuri xa usurante no. Kuri manni mayira usurante? Di manna jante usurante, di manna shite usurante, di wole wonjala loosse usurante. Sidaamu manni Sidaamu xa'mora hattee xa'mo xa'miranno daafira hakkuraati usurre hee'neesihu. Kuni manni usurame no. Kunni daafira ninke hakku halaalira yine ka'ne Sidaamu manni badheno dihingeemmo. Xa teyo hee'noommo sharrote fooliishsho geya dangoommohu Sidaamu mitto ikke sharraminohuraati. Ejjeetto Sidaama qaccete qaccete geya mitto assitino daafiraati. Teyo hee'noommota sharrote miiraafe dangoommohuno mittimmanke qaccete qaccete geeshsha kolishshu wayi Hawaasii kayisse Cirrete geeshsha, Cirretenna kolishshu wayiwa calla taqate gatikkinni baalante Itophiyu gobbara hee'raa Sidaaminna Itophiyu gobbaano hee'raa Sidaami mitte hedonna mitto looso loosino daafiraati techo hee'noommota qoqqowinke honsayina me''e persente xibbuu goofino yineemmo wayi Tini mittimma ga'ano jawaatte sufante hadhara hasiissannohu kunni manninniiti. Koye wedellaati Sidaamuyiha mittimma sufe amade ejjeettote yee umosi addaraajjae loosanni Sidaamu mittimma tewo geeshsha guma gummissa abbeeho. Sidaamu ejjeetto mittimma xa maa labbaa yitaata ee ladhine loossinara hasiisa. Kuni manni kaffalewo waagi tewo Sidaamu wolaphaa gede asseyoti yinanni hee'noommo. Sidaama mittimma riqibba. Sidaama hanqafaanchimma. Mittuno Sidaanchu gaxarete ama'ne anna'ne affinoe. Mare kae mitte beere kisaahu dino. Baalanka giddosi hee'riha woleno ayeno anehootilla. Tenne hanqafaanchimmate ikkito kiseyori taalaa gede. Taalaaha ikkiro bero ejjeetto mittimma duurama hasiissa. Ejjeetto xaano andinnetese agadhite hornya'yaatituha agadhite hadhaa gede ki'ne assa hasiissa. Hakkii saeenna Sidaamu rosaano mittimma hasiissa.